Euroopa Liit, õigemini sellega kunagi liitumine, kuulus täna valjult ka Eesti iseseisvusaste päevakorda, kes korraldasid piketi nõudes 2003. Aastal toimunud võlts rahva hääletuse tühistamist. Pikett toimus juba 9. Korda ja sellega nõuti Eesti lahkumist Euroopa Liidust ja Eesti seadusi rikkunud välisesinduste sulgemist. Miks te täna siin seisate? Euroliidu vastu. Miks te olete Euroliidu? Eest tulemas on uus nõukogude liit ja hullemgi veel. Totalitarismi poolest. Eesti iseseisvuslaste seisukoht Euroopa Liidu kohta on raske kaheti mõista. Nende sõnul on see toonud meie riigile vaid vaesust ja viletsust. Et oma seisukohti tutvustada ka laiemale publikule, kogunes täna käputäis meeleavaldajaid Tallinna kesklinna, et jagada reklaamlehti ning selgitada möödaminejatele, kuidas asjad Euroopa Liidus tegelikult käivad. Euroopa Liit on hävitanud Eesti tööstuse, Eesti põllumajandus, Eesti elumaal. Euroopa Liit on teinud Eestist Euroopa suurriikide koloonia, kust välja võetakse tööjõud, välja võetakse ressursraha, koolitatud inimesed. Eesti jääb järjest vaesemaks ja tühjemaks ja siia tuuakse kaup, mis ta nende maal ei osteta ja siia tuuakse prah. Ühesõnaga Eestist on tehakse varsti indiaanlaste, euroindiaanlaste reservaat. Lisaks on meeleavaldajate sõnul Euroopa Liidu lahtised piirid massiliselt rahvast kodumaalt minema meelitanud ning olnud hukatuseks meie riigi jõukusele. Võõrpangad ei maksa Eestile, ei ole iialgi maksnud Rootsi pangad ühtegi senti kasumi pealt. Nende kasumid on peale eurotulekut neljakordistunud ja seda maksavad Rootsile, Rootsi kuningriigile, aga meil ei ole midagi. Ja arvestamata seda, et me saame mingisugune mini põllumajandustoetusi, ja kui need toetused ka arvesse võtta, ikka me kaotame üle miljardi krooni või selle euri iga aasta. Iseseisvuslaste sõnul muudetakse Eesti inimesed, kellel pole arusaamist enda ümber toimuvast, aga sammult euroimpeeriumi õigusteta päris maalasteks. Meid sealt välja ei lasta. Me võime ainult internatsionaalse abiga sealt välja saada, kui näiteks Hiina rahvavabarik, kui ta oli veel nõrk, oli päästis Albaania ja Joosef käest ära. Aga me üksi ei saa sealt välja. Noored on 25 aasta jooksul ümber kasvatud, neid ei huvita mitte midagi. Noorte jumal on raha. Kas ja kui palju antud seisukohad meie igapäevaelu Euroopa Liidus aga tegelikult peegeldavad, jätame igaühe enda otsustada.